Schéine gudde Moien. Dës Woch hei zu Stroossbuerg stoung natierlech fir mech am Zeeche vun der Lëtzebuerger Sprooch. Ech hat elo de Méindeg den Owend probéiert eng Ried op Lëtzebuergesch ze halen, well ech et einfach fir ganz wichteg halen, datt och eis Sprooch an Europa vertrueden ass. Op eng ganz pragmatesch Manéier. Et geet natierlech net drëm aus Lëtzebuergesch eng europäesch Amtssprooch ze maachen, dat géing vill ze wäit gräifen, mee d'Zil ass, datt mer kënnen an der Plenière, wéi all déi aner och, an der Heemesprooch schwätzen. Wéi déi aner op Lettesch, Litauesch, Estnesch, Maltesesch, Griichesch schwätzen, sou sollten eigentlech déi Lëtzebuerger Deputéierten och kënnen an hirer Sprooch schwätzen. Dat ass net gaangen, well d'Europaparlament dat net akzeptéiert huet, obschonn ech am Viraus dat virbereet hat, wat schued ass. An ech hunn dowéinst elo Ännerungen am Reglement vum Europäesche Parlament proposéiert. Da muss ee kucken, wéi et geet. Wat mech awer och enttäuscht, Dat ass, dat aner politesch Parteie wou Lëtzebuerg dat net ënnerstëtzen, wat mir als adr hei maachen, souguer vun enger Zirkusnummer schwätzen, wann et drëm geet, fir eis Sprooch op europäeschem Plang ze valoriséieren. Ech mengen, dat dat net geet. Also fir mech ass et op jidde Fall net nozevollzéien, dat Lëtzebuerger politesch Parteien eng pragmatesch Approche, fir eis Sprooch an Europa opzewäerten, net ënnerstëtzen. En anere grouse Sujet, dee mer och Suerge mécht, an dat hu mer a ville Gespréicher hei mat der Industrie, dat ass, dat mer ëmmer méi gesinn, dat mir Europäer vun Dag zu Dag méi aarm ginn. D'Energiekäschten an Europa si well esou héich, dat vill Entreprisen, international Entreprisen, net méi an Europa komme wéi ze investéieren an dat vill vun deenen Entreprisen, déi mer an Europa hunn, Europa verloossen, fir zum Beispill an Amerika ze goen, mee och an d'Tierkei an aner Regiounen, wou se dann an d'Europäesch Unioun exportéieren, ganz einfach well do d'Energiekäschte vill méi niddereg sinn, manner Bürokratie, och manner Ëmweltoplagen. Mir mussen also als Europäer de Courage hunn, eng nei Politik unzedenken, fir dat mer ekonomesch kënne rëm méi staark ginn, well schlussendlech, an dat ass och ganz wichteg, hänkt eise Liewensstandard dovunner of. Eng wichteg Consideratioun dobäi, déi och politesch natierlech ganz ëmstridden ass, sinn d'Russland-Sanktiounen. Doduerch, datt mir déi ageféiert hu sinn d'Energiepräisser bei eis ëm 70 Prozent méi héich am Abléck wéi an Amerika. An dat ass natierlech eppes, wat dozou féiert, datt eis industriell Struktur ëmmer méi schwaach gëtt. Et ass eng wichteg Aufgab hei zu Stroossbuerg, mengen ech. Dat gesinn ech ëmmer méi no den puer Méint, wou ech hei sinn. Et gi ganz vill zentral Themen hei diskutéiert. Op jidde Fall wäerte mir eis druginn als adr, fir Är Interessen hei esou gutt wéi méiglech ze vertrieden. Merci fir Är Opmierksamkeet a bis geschwënn.